Na omwanchomo ligereto kerenuka ase bunge ya Kitutu Chache North kuba muno chinsemo chia Marani gose kenyero kia Morwaru ime yesa burkeshi ya Megogo igwadi ya Marani nigo amate Omugaka Rogers Onguso ere nokuganiko ligoro kubwatekana amo na Omugaka Rogers Onguso kurwara uburoire bwa asthma emyaka 14 asabereka gwetera amakongo ao bune njira ya mekwenda kurwanira na kurwanira amate yae roboti uru rwariganibwa n'umurikito Lilian Mora okuboria kurwase amate Omugaka Rogers Onguso kurwe kenyoro kia Morwaru Megogo sublocation ewodi ya Marani ime bunge ya Kitutu Chache North ekende yose mara mongonya nonegas maene besanya gusukiria amatuko ingakiyemerete ubiko bubwenze kulingana na Rogers nigakorera buna nigabaire n'uburoire bwa asthma asika kimyaka 14 yamuhirire kuremerwa kanonya no gusomia abana baye nabo gukonyora indagira yababereire egasi nkongo abere ingorwa uburoire bwa asthma ase myaka mingi ukena uburoire bwa nchakete 2011 wabere bogonchaka wabere bokondi ase myaka 14 nale ko basabo so wanje koino mo konkonya singe ngo banaende konde namanya konyora chibesa na ira abana school nigo mbwata abana bale secondary abana baiga no bale bagosoma kiari ni secondary school mbwata abana batatu naende bana igokonyana na abana bae bakorera oboremeri mboro besete kwande school none kibakori nyumba nkiyo mwari gwanza momokonyi kiagera oboremeri mboro none school fees ukwana na momoro mwa Rogers nigatwerera buna uburoire obo bwaireire enibo yae yonsi koera Marieza ngoro kujoni muchoge nyakundi mumro mintana awata bokongo banene sana baminta bamore nyenye chense oyo no moyo bwo gwanje na bagotokonya gakimwana ominto chandi kirenga kintambege sero tari kwenyara baibuli bonsi basirete kane na bale biekaiga koripotera Getembe TV korwe wodi ya Marani ebunge ya Kitutu Chache North nche Lilian Mora.